យើងបន្តមកមួយទៀតបាទបង្ហាញថាត្រីកោណដែលព្រៀងផ្ទាត់សមភាពតង់ A បូកតង់ B ស្មើ2កូតង់ C លើ2ជាត្រីកោណសមបាទអញ្ចឹងដូចដែលយើងដឹងហើយថាត្រីកោណសមបាទគឺជាត្រីកោណដែលមានមុម2ស្មើគ្នាឬក៏ជ្រុង2ស្មើគ្នាអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវការរកគឺយើងរកឲ្យឃើញថាមុម2ស្មើគ្នាឬក៏ជ្រុង2ស្មើគ្នាអញ្ចឹងយើងអាចរកមុមក៏បានរកជ្រុងក៏បានប៉ុន្តែកាលណាយើងយករកជ្រុងដូចបានដូចយើងបានដឹងហើយថាក្នុងត្រីកោណបែបនេះបើយើងរកជ្រុងគឺយើងពិបាកនៅក្នុងរកពួកគេប្រាប់មកសុទ្ធតែមុំអញ្ចឹងយើងត្រូវរកជាលក្ខណៈមុំបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវបំលែងវាបំលែងនេះបំរាប់ដែលគេឲ្យនេះបំលែងវាឲ្យទៅជាផលគុណបើជាផលបូកឯងទៅជាផលគុណដើម្បីទីរកមុំទៅឡើយគឺតែបំលែងវាទៅជាផលគុណបាទដើម្បីទីរមុំអញ្ចឹងយើងអត់ដឹងថាត្រីកោណហ្នឹងកំពូលអីទេហើយជ្រុងណាស្មើជ្រុងណាគឺយើងអត់ដឹងណាឃើញទេតោះតែយើងទីរកឃើញសិនមិនយើងដឹងបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាដើម្បីងាយស្រួលយល់បង្ហាញថាត្រីកោណ ABC ជាត្រីកោណសមបាទអញ្ចឹងយើងមានតង់ A បូកតង់ B ស្មើនឹង2កូតង់ C លើ2ឃើញទេបាទតែយើងត្រូវបំបែកមួយណាលក្ខណៈនៃការបំបែករបស់យើងអញ្ចឹងយើងបំបែកតង់ហើយអញ្ចឹងយើងអាចប្រើរូបមន្តតង់ពេបុកតង់គួយបាទតង់ពេបុកតង់គួយវាស្មើនឹងសិនសិនពេបុកគួយលើកពេកគួយលើកពេកគួយអញ្ចឹងយើងត្រូវបំបែកគឺបំបែកអីមុំអីបាទគឺមុំ A បុក B លើ2ឬក៏ C បុក C ទៀតបាទអញ្ចឹងគឺយើងមើលជាមានតង់ A បូកតង់ B ស្មើនឹង2កូតង់ C លើ2ដោយមុំនេះអានោះត្រូវចាំជាងគេលក្ខណៈនៅក្នុងត្រីកោណបាទមានន័យថានៅក្នុងត្រីកោណ1គឺផលបូកមុំរបស់វាគឺស្មើ180បាទអញ្ចឹងយើងមាននៅក្នុងនេះយើងអាចទាញរក A បូក B ដោយសារកន្លែងនេះយើងឃើញថាមុំ C មានមុំ C ចែកជា2អញ្ចឹងមុំ C ចែកជា2យើងត្រូវបំលែងវាបាទជាងយើងទាញបាន A បូក Bស្មើនឹង180ដកសេចែកជា2មកអញ្ចឹង A បូក B លើ2ស្មើនឹងតង់ស្មើនឹង180ដកសេចែកជា2ជាបំពាក់តង់សងចូលអញ្ចឹងយើងបានតង់សង A បូក B លើ2ស្មើនឹងតង់សង180ដកសេលើ2ស្មើតង់សង C លើ2នេះគឺយើងប្រើរូបមន្តធ្នូឲ្យមុំឲ្យមុំបន្ថែមអញ្ចឹងតង់ស្មើនេះមុំបំពេញ90ដឺក្រេមុំបំពេញ180មក8 90 90បូកដល់ស៊ីនជីងកកស៊ីនស៊ីនបាទអញ្ចឹងយើងទីបានតង់សងតង់សង90តង់សង90ដកនឹងអាហ្វាស្មើតង់សងអាហ្វាទេអញ្ចឹងតង់សង90ដកអាហ្វាគឺស្មើនឹងកូតតង់សងអាហ្វាណាតង់សង90ដកអាហ្វាស្មើនឹងតង់សងកូតតង់សងអាហ្វាបាទចុះនេះតង់សង90ដកសេដកសេលើ2ស្មើនឹងកូតតង់សងសេលើ2អញ្ចឹងកូតតង់សងសេលើ2នេះយើងអាចជំនួសដោយគឺតង់សង A បូក B លើ2បាទអញ្ចឹងយើងទីបាននេះគឺយើងប្រើរូបមន្តមួយទៀតបាទគឺតង់ពេបូកតង់គួយតង់ពេបូកតង់គួយវាស្មើនឹងសិនពេបូកគួយលើបាទកូពេកកុយបាទយើងតង់ពេបុកគុយលើស្មើនឹងស៊ីនពេបុកគុយលើកកពេកកុយបាទស៊ីន A បុក B លើកក A កក B ស្មើ2តង់ A បុក B បាទ2តង់ A បុក B ចែកជា2តមកទៀតយើងមានថាតង់នេះมันស្មើតង់ស្មើទៀតបាទយើងនៅក្នុងការបំបែកតង់គឺតង់ស្មើស៊ីនលើកកឃើញបាទយើងទីបានស៊ីន A បុក B លើ2កោះ A បូក B លើ2
pi cò cò là tiền bàn tranh tiết xin a một b là những tiền trình đã và chứ chứ một lại mình tiền chứ đồng đội phía bài máu rồi bài đúng hay lục chào chứ như thì bàn xin a một b con đồng câu a một b là pi thì là một b con qua một b là pi xin a một b là pi con đồng cọc pi cọc cọc chứng pi có có dương hờ được một lại và dương cái nào pi có về sma đồng pi ra có bộ cọc mà chẳng pi có cứ sma đồng có a bộ bé bộ đồng có a đó độ bé và sân chỉ pi xin xin vĩnh cứ có a độ bé đó có a bộ bé mình mà một chiếc này mà này chẳng pi có anh ấy một lại bị phò quân chưa phò bốn mà pi có cos mà nâng có bột và chứng như tìm bàn có a bột b là pi con nâng sin a bột b mà nâng sin a bột b là pi con nâng có a bột b bột nâng có a đó đó bè các bác nhớ con phải liền cho nó con phải liền pi là dương con phải liền anh ấy dương ở trong bạch con phải liền đi và để xa anh ấy dương nơi đồ đá chương trình sân khấu khai thác này xin này như phần muốn xin PA và xin PA sma p xin a có a chắc xin PA sma đồng p xin a có a p xin a có a chắc chương tia nhờ nick cứ xin a vào chương nick và đây tha ba đi a này pi a cho bờ nè nên thì những a bột bé nè nhớ chứ người này mình a bột bé chạy gì pi chẳng pi xin a bột bé là pi còn a bột bé là pi dương tiên xin a bột bé là pi tránh viên là sao pi có con đường cọc pi có con đường cọc không ban pi cọc rè pi cọc rè và thời ban pi là nó sao pi cọc a bột bé lượt pi có a đỏ bé lượt pi còn có rè bà chắc pi có rè anh ấy tiên tiên xin a bột bé lượt pi tránh viên là sao có a bột bé bột có a đỏ bé và cả đấy nè tao mất tiền dương sân kênh khuyên thà pi cọc rẻ pi cọc rẻ pi cọc rẻ đấy chỉ biết lúc muốn mới thiệt lúc muốn vào dương cọc pi à dương cọc pi à vì mình sma nâng pi cọc rẻ á đỏ mùi chứ dương miên co anh ấy co chứ dương miên tần đi hả chứ tiên tiền mà nhỉ nhé chứ bàn pi co cà rề á sma nằng muối bột nằng co pi à chứ bà sân thì dương miên pi co cà rề a bột bé chương này thử sma nâng muối bột nâng có pi a bột bê chai chữ pi đã chương có pi con nâng a bột bê chai chữ pi đã chương sma nâng muối bột có a bột bê chấm pi cọc rè a bột bề là pi sma là muối bột cọc a bột bề đấy bà nhớ như bàn cho như bàn ấy bà dừng cái lệ mưa máu nấy bà
chứ như ban xin a bột bề là pí con đường này cứ ban muối và này cứ muối bột đừng có a bột bề chứ muối bột có a bột bé đỏ có a bé ọt chứ là sao muối đỏ có a đỏ đỏ bề đấy này bà này chứ dân tiên là lấy nick cái dương ban pi ní và pi có khỏe a bột bề là pí có khỏe a bột bề là pi ní bà ní cái mà muối bột đừng có a bột bề thấy có a bột bề ní đỏ có a đỏ bề ní à, đỏ đỏ còn đừng bột đấy cứ đỏ chứ là sao muối đỏ có a đỏ đỏ bề mà to một tiền chẳng dương to một tiền mà đau xin a bột bê lửa pi mà chứ bà đầu xin nâng via với chữ miền vì không những sôn chứ những tiền màu tiền máu chứ những sự kết khơi thà mùi đỏ có a à, đỏ bé mà sôn và rồi sôn trước nó mà dừng tiền bàn có a à, đỏ bé mà nó có sôn thuộc có mát mà muối đi và nhưng mà trong sôn mọi phát thì phải muối đỏ mùi chứ có a đỏ bé mà nó mùi chứ có muối mà má có sồn mà nhỉ thấy nhé khi tìm bàn a đỏ bé mà nắng sồn tìm a mà nắng bề hai xin nhỉ thì đó xin nhỉ xin a bột bé là pin cứ thông nhưng sồn nhớ ở đây mà sồn bán cứ nè phụ mum a mum bé mền mum a với chữ miến này mum a tâm mum với chữ miến này mum a mum bé đi mà bột bé chạy chữ pí phụ nó không nắng bia mình không chưa mọi bài đấy thầy ấy bạn cho những tin ban mùng a mà mùng b trên từ cao nó cứ trên từ cao sạm một bát có phú lầy và từ có phú xề của ba có cái a mùng b trước đôi nít từ cao a b c cứ chia từ cao sạm một bát có phú xề và có phú xề và trên dương mơ là mùi mùi bà dương mơ mùi mùi hơi chia diêm phu được luôn ai mùi mùi hai chị anh nhì dùl bà trước khi xong mình cho video trong tay phần này bà xong ổ cuốn xong rạp cả tạm đá nâng cả tù xin à hãy complete chuyên like chuyên subscribe chuyên comment phong bà hãy rộng trăm mưu video bật to tiền bà xong ổ cuốn.